kesenggak gitu. Susah ya. Ya Allah, akhirnya nyampe juga. Gara-gara tuh perangan tuh. Udah nyurpe tetep aja keblosok. Aduh. Hah? Duh, udahan dapat bos lah. Penting usaha dulu kata bos Dedi, usaha dulu. Bah, numpang mancing bah. Ya Allah. Ikan kecil sambil nunggu ikan gede. Mudah-mudahan hari ini yang gede dapet, yang kecil dapet bos. Kita keluarin si hijau lumut. Nah. Tarik bos. Apa ini? Gede. Gede bos. Ini aja bos lah mancingnya bos. Bau bos, bau. Saya bilang mau bau ini bos. Tanggung dingin. Awas nih patronnya nih bos, bahaya nih patronnya bos. Kena tangan, 2 hari ke rumah sakit nih. Kecil Rita, gemuk dia kayaknya. Kita lempar lagi, mudahan dapat yang lebih gede. Bismillahirrahmanirrahim. Wih, bos sini, tarik, wih. Tunggu bos, dapat bos. Waduh, telan, mati kagak nih. Wah, tewas ketika ini bos, sampai telan nih. Lah, mantap. Wih, dapat bos. Wih, ya. Kan gede amat bos. Kan di mana-mana buntal. Masih mendingan bloso ya. Ya Allah. Ya Allah ya
buntal coy nanti. Mantep ini bro, mantep nih bos, daripada buntal mending ini nih. Suka ini mas. Boleh nih. Ih bro, gedenya bos. Lundunya mantep lundunya. Ya Allah. Double streknya. Setrek lagi bos. Mana? Coba apa itu? Kerapu. Alhamdulillah bos. Gedenya kerapunya bos. Bos dia yang narik nih, tapi mancing orang. Mantep aduh. Kerapu ini. Wih, dimakan lagi bos. Makan ikan gede. Ya, macan tutul maning. Beruntung agak telan itu mah. Ya, kalau dikupas tadi. Oh, dikupas. Nih. Bola. Bukan bos. Lundu lagi bos, lundu. Mayan. Telan bos. Dapat lundu lagi. Mantap. Kakok. Mudahan gak hujan bos. Bismillah.